dalej aktualny, ważny, jest fundamentem, jest takim kręgosłupem moralnym, no należy to pielęgnować, nie zapominać i stawiać przed sobą pewne zadania, ale też ograniczać. Nie ma filozofii, są pewne zasady moralne, zasady obyczajowe, jest pewna granica, do której można dojść, ale też pamiętajmy o szacunku właśnie do wyznawanych systemów wartości. Mam wrażenie, że my jeśli katolicy musimy to ciągle udowadniać albo walczyć z wbijaniem nas w kompleksy. Telewizji trwam! Telewizji trwam! Nie oddamy wam! Telewizji trwam! Damy wam telewizji trwam! Nie damy wam telewizji trwam! Damy wam telewizji trwam! Damy wam telewizji trwam! Nie damy wam telewizji trwam! Nie damy wam telewizji trwam! Nie oddamy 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 wam wolne media! Białym podaje niewytrwały świat. O Smoleńsku chcemy prawdy! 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 O Smoleńsku! Demokratycznie ustanowione. Dlatego też modląc się dzisiaj za ojczyznę na zakończenie naszego apelu i naszego marszu w obronie telewizji Trwam, Radia Maryja i wolności katolickich mediów w Polsce, tutaj przed pomnikiem Królowej Korony Polski, chcemy Panu Bogu zawierzyć tych, którzy podejmują decyzje. Chcemy prosić, aby w imię sprawiedliwości prawo było interpretowane tak, jak należy, i aby w imię należnej wolności, pluralizmu i demokracji katolickie media miały również dostęp do najnowocześniejszych środków przekazu, w ten sposób mogąc uczestniczyć w dziele także edukacji i informowania społeczeństwa w duchu katolickim i chrześcijańskim o codzienności. Naszą modlitwę dopełnijmy słowami księdza Piotra Skargi. Boże, rządco i Panie narodów, nie wypuszczaj nas z ręki karności Twojej. Za przyczyną Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, błogosław Ojczyźnie naszej, by zawsze wierna, pewnie przynosiła chwałę Twojemu imieniu, a dzieci swoje wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, wzbudź w nas szeroką, głęboką miłość ku braciom i najmilszej Ojczyźnie naszej. Pomóż, abyśmy zapomniawszy swoich korzyści, uczciwie służyli Twojemu ludowi. Ześlij Ducha Świętego na sprawujących rządy w naszym kraju, aby według Twojej woli mądrze i sprawiedliwie kierowali ludem sobie powiedzą. Przez Chrystusa Pana naszego, pod Twoją obronę. Niech się nie tułamy, wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj.
nagonka na Kościół, nagonka na Radio Maryja i na telewizję Trwam na pewno jest takim środowiskiem, które pobudza do takich aktów, które zachęca. Już bez rozstrzygania tego, czy ten człowiek był w pełni świadomy, czy nie był w pełni świadomy, ale na pewno tego typu nagonka pobudza do takiego typu zachowań. I my jako ludzie wierzący nie pozostaje nam nic innego, jak w sercu głęboko nosić pragnienie, by zadośćuczynić za to, co się stało. Nawet jeśli nie jesteśmy winowajcami, to jednak wizerunek Najświętszej Marii Panny Jasnogórskiej jest nam szczególnie bliski i drogi każdemu Polakowi. Przecież na całym świecie rozpoznaje się nas przez orzełka białego, rozpoznaje nas się przez obraz Matki Bożej Jasnogórskiej, rozpoznaje się Polaków przez postać i osobę błogosławionego Jana Pawła II, papieża Polaka. To są pewnie te symbole, które jednoznacznie kojarzą się z Polską i dla każdego Polaka to są znaki na swój sposób święte. Dlatego też nam, ludziom wierzącym, szczególnie jest dzisiaj przykro, szczególnie nas to wewnętrznie boli, szczególnie budzi to nas protest. I w duchu zadośćuczynienia, do którego wzywał ksiądz arcybiskup Wacław Depło, arcybiskup częstochowski, wołajmy do Pana. O mój Jezu, to wszystko na to wygląda. Pragnę Wam wszystkim pobłogosławić tutaj podziękować za to, że byliście i że ja mogłam być z Wami. Dziękuję naszej kochanej posłance, Pani arcybiskup. Bardzo ją kocham i my wszyscy. Szczęść Boże! Nie wiem, czy My tam, gdzie staliśmy wtedy, bo po tej samej stronie barykady, po której my stoimy teraz, przed nami stali żołnierze wyklęci, powstańcy styczniowi, powstańcy listopadowi. A oni stoją tam, gdzie stało ZOMO. I jak ludzie na takich demonstracjach w obronie wolności słowa mówią, skandują, byłeś w ZOMO, byłeś w ORMO, teraz jesteś za Platformą, to mają rację. I to jest prawda. I powiedzmy sobie szczerze, o co tak naprawdę chodzi w tej postępującej cenzurze w Polsce, w tym, że dziennikarze, którzy drążą do prawdy, są wyrzucani z mediów, że zamyka się niepokorne redakcje. To chodzi przede wszystkim o to, żebyśmy nie poznali prawdy o Smoleńsku. A ta prawda jest straszna i pomimo zabiegów władzy tej prawdy poznajemy coraz więcej. I pomimo tego, że prokuratorzy wojskowi wychowani w najlepszym sowieckim wzorcu w sposób obrzydliwy kłamią, w sposób obrzydliwy odzierają z godności naszych bohaterów i ich rodziny, insynuując kłamliwe teorie bez żadnego poparcia. To są najlepsze sowieckie wzorce. Tak samo postępowano względem oficerów w Katyniu i tak samo postępuje się względem naszych bohaterów w